kocka velika. Ne mogu više. Mada je srce od čelika Bojana. Tebe sam ljubio. Zaboravio sam sad tekstu do ovog uzbuđenja kad me svi slušaju. Evo. Vježbam se, biš. Stigao sam kasno, stajao na cesti i slučajno tebe ugledao tada. Mrš, ne slutili nismo da ćemo se sresti. Podsjetima ovo, Šuca je najzanimljiviji. Ček, aj pevam Makedonsko Dević. Pričaš mi o svemu, hodamo polako. Nikada se nismo isplakali tako, ostala si uvijek ista. I one suze na licu tvom. Kako ide dalje sad? Aha, ostala si uvijek ista. Aj pevam Makedonsko Dević. Vješ, sad gledam Digo, Pavel, ajde. Daka, ajde pevam Makedonsko Dević. Ma ne dam se, ne znam. A kako Ajde. Našao sam još jednog miga. Res kak ide, pa će onda. Ne, znaš kako je. Moraš pokazati kakav. Amš. Makedonsko devojče, kitka šarena. Ne znam dalje, mora se še posjedujem, ne znam majke dalje, znaš koliko me zanima tu.